Mwanju murigereria umugasomuya na gukwaniria ndonsi asoberete ekerobono ne ariganire kurugaiga ase studio egeranko manyenga na araria ya na kwariganirie ase njira y'ubwenge nyora litkuria rero ne litkuria ijuma chitariki 11 omotenyo kabere omwaka bw'echirwa Ibere na 2022 rinariri tuko station yawe ya Ndizi TV ige kubwaterana no muboganio Camel Park bakwariganirie umurobiri umanyekanete buna obwari bw'omugusi ogochaka chinsa ikomi cha maragoba guikache litkuria ankyo igabariki baito no bara sensemeria chinga chiga chabano mawaso bagenderete gukwareganiria amangana matindi amangana amakonkurende ninje kotwara enkwane ya mase eyemo amana barabo ekeroto genderete na mangana ito amaya gendera gutobwatia gwetera senchira ya mitandao Facebook Ndizi TV News na bwegensemo ya YouTube Ndizi TV News nkoira nande asegeke kekerebosio egerenko manyenga na hararia na kwariganirie asense yeiga yabona mugaso nje nigongoro kwa Sara Nyarangi Ontita ekiama kia ODM nigobono kia riganirie gwetania ababwatani 10 korase kiama kia Amani National Congress ase county ya Kwale ase bunge ya Msambweni okwana chingaki baeriganiwa no munyakerogo bwe kiama kia ODM ase nsemeyo ya Kwale Hassan Manyoa nigo ababwatani abo korase kiama kia ANC batebire buna ogochamo kumurayobo Musalia Mudavadi amo no mokonyi bo murayibwense Dr. William Ruto na kikeireire barabwo kunganya korwase kia mekyo na gosoa ase kiama kia ODM gosa sobomo wa Azimio la Umoja. Nina furaha kubwa baada ya kuzunguka kwa muda mrefu kwenda constituency baada ya constituency kuweza kuandikisha watu kuingia katika chama na pia katika voter register. Leo nimepata watu kama 12 hivi ambao wamekata shauri ya kwamba mbali na kujiandikisha lakini wanataka kurudi kwa chama. Baada ya ile inadaiwa earthquake, niliona ndugu yangu ameanza kupotea kwa sababu earthquake yake ilianza kuvunja nyumba za members wake wa Amani National Congress mpaka wakawa hawana mahali pa kwenda. No munyakerogo bwe kiama kia UDA Johnston Muthama niga momochirie umuraiwe kiama kia Wiper Kalonzo Musyoka abwasa tebire buna Kalonzo nigo ataraba no musimamo ye oge siasa abwasa tebire chinga kicheikire ebyama binde bigenderete korosia obwamo kurende Kalonzo Musyoka niga agenderete gutigara magega erebwika ge siasa niga tebire wetera enganeyo nigo bono ensemo ya Bukamba etaramanyanga Stephen Kalonzo Musyoka nkayale ase omusimamo ye oge siasa abwasa mobolire buna ta konyarere bweka na kwamwa na gosoa ase bwa mobonde bwensi bolie araganie. Nibidi nisungumze nikiwakilisha chama changu cha UDA na Kenya Kwanza kusema kwamba kuna mtu fulani ambaye akisimama siasa zake anaelekezea tu upande wa UDA na upande wa Kenya Kwanza, na anajidai kwamba yeye pahali yuko na chama chake ambacho ni cha watu watatu anaweza kutoa ushawishi katika taifa letu na kuonyesha kwamba anaweza kutafutwa, na hasa kidole chake ikiangaliwa vizuri anarundika kidole chake kuelekea upande wa kukashifu siasa za Kenya Kwanza na UDA na muungano wetu pale tupo sasa. Lakini nataka nimwambie kwamba ndugu yangu, kama hujaambiwa umepotea kisiasa. Ndugu yangu, kama hujaambiwa umechelewa kisiasa.
No mwanchu murigereria na gotebya korwa buri tangani buna abariki baito bamangana majia no bare ase omaboganyo o Camel Park abwase bagenderete no murobelio bwobwari bwomogusi oyogo cyago cya Kachinsa ikomiche bono mogoroba we Kachinsa chamambya litkulia ankyo kolende tigatogende masaya mogoika ase omaboganyo yo Camel Park ase tokumerana no yo Minto Brian Sagini Isena anyara gototebyanga nararia ya agenderete wika asense yiga tigabano tumirane no yo Minto Brian Sagini onyego konyigwa na boko gendera gototebyanga nararia ya agenderete mbarabya babaikire na mariganyo na kiare asense meyo ya Camel Park. Mwanchwa omurigereri nigo togogochera eyemo aseyemo kurugaiga anse umubagani o Camel Park abwase tukurare regeta seni Ndizi TV yocho kwariganira umuroberi obwari bwomugusi umuroberi chikotosomina gotunyurige kurugito na kiarenge anene mono mwanchu umuriro mutinyu bw'umwanchani tumwanya na kebintu byagakorukara sense mo yasenchera yo bwanchani nigo tukunyuri tukurare nutuju gosanga nabana musiki bachire ngumagaiga anse lirabaria gusi nabo igona barabigeta seni Ndizi TV ukunyuri tumwanchu muri misokuri liga kere ndoniko kyabangiru boikirano likwaneke munayo mwanchu muri likero gwika sense meyiga ngwego kiore muchando onde bwensi utayo kurinde ndete narasanga no murario minto gega gwegeta seni Ndizi TV ara hatote gwikira boniga munigeta seni Ndizi TV nabo igona mwanchu muri yorenka kali utarekerani gega sense muneyiga usase Chinsa bunechiga ngito konyora kurugega asumugano yo Camel Park anene mwana chikoraga Chinsa 10 mwanchu muri Chinsa icho chire chuko chako muroberi bwobwari bwomugusi paka ankyo sepaka Brighton makori karibu sana asoko sangana intu gaiga asigeta seni Ndizi TV borara afite kwikira boni ngani ndio kwa audience yake abuya kabisa baka kwikira ndire gaiga asense meyega ya Camel Park ibuna nagira ndo jena kiragente gere set kiragente kyariga ni wasenjerere endonge wani gatuganyite gisa jiriko michigo ika omoyigo mayo jaka senje ya bene una jena aretire enaro na kiragente gya chakirase kirunde kanene kyari tugoriria kanyire ndero andiri ikiranire tonyoro bwari bwomugusi kirokuri Brighton gato kwanira ubwari bwomugusi umurobero cyo kare kari tsikori rero cyakira Chinsa iko mwanju murigireri ekengi toko kwanira ubwari oboyiga ingekeraga rumontarunga ari yakuri lyo ubwari oboyiga ga sense ya Camel Park korengana no manyibwane buno musaki gose buno motuki doje buno bwari obo ne karotogo jamo buna mwamugusi tana tokumanya obwari bwomugusi mborobyo obwari noko jamo na gosira namo na kurageramo na gotengamo igara jindagira jeke gusinjira ororo abantu ngotenga bare abasanimbaro bagotugo tumbuiza chikoraga Chinsa 10 igona mange tokagerete na gojokorekana gusto semerete na mango jokorekana ekaro tu asoira sobwali bomogusi nando nyorona erone kedokuyare no jasiri tukoriria Valentine Day one tu asoire asobwali bomogusi ende ekaro to konyorani nande ke korgeito chindagira jetu je koro ngo mera tona ene chikoraga Chinsa ikomi totabia yu na yanda mange mwanchu muri toro sanganere ye mwaseyemo umurikyo mintu maikada una Brighton makori go konyoria tu ase faida yo murigereria itukuria ni kutoju gosangana barari bonsi bibega tasene Ndizi TV bakora wana Janet Nyamwamu Brighton Makaori, Sara Nyarangi Ontita, Vincent Onyancha, Ndemo Steven, na boy gona nche brand sagini sene lito koleta rons bikuru gaiga ansemo bagano yiga o Camel Park lito ene kena na ki 25 na turgo kwenyelia tuntara koru mwanchu murigireri aso ndebwe soteto kwikera gaiga sense meyiga monto ndebwe siniga wakana chiri uchimi Isano eliko so gaiga na gosanga na intwe boy go asemo robeli maka ndo saza solba ko manya kanda na VIP ba wakana eliwe ya mukolende aso ba go chamune kiombe ko simune family oteto go chane family yao biso ko gaiga chime ase chibangire kigma abweso wakana chiringi chiri bwikomi choka bwira nande ayagana gokoletera ayagana ayanda mangi chikoraga Chinsa 10 chabona marongo batwasuka gendera gotubwati kuruga ayemo aseyemo asensemo ya Camel Park mwanju murigereria uyuno murikyo itobwa mangana maya Brighton bakubwaterana na Brian Sagini kurwase omubaganyo o Camel Park noroche ngano nyine birogombi yabibangire eyo kworokia buna abageni nigo baganyereire asekera ekero chikoraga Chinsa 10 chabono mogoroba ikweigurenge binte biyambiga karororo ndobwate chinyini cheke gusi buna risosa linagwa emboga amo ne Chinsaga chibekire mpaka obosonso tona manyinga igobano toti gwaisiko ekera abanyangero bachire nkuma kwasa internationally manipepe sagero sabi baba makubamba no barabe asense meyo mpako bokano naro kubuyobokano okorokwanga bikundo bwontiri nere no akaregi gabo igobano mwanchu murigeria tomo chago so asoma boganyo Camel Park onyore obwari bwomugusi bayigona bokwenyorere ticket yao osebwe na chere asengencho ngatoranyoro
gukangurwa nabo gutuma ebesa yao gocha se paybill number ere 7291305 7291305 egere bwigorere ticket yao yekogoso ya asoma boganio o Camel Park numerane na barari ba okurwa getaseni kya Ndizi TV bakorawa no manager ito Janet Nyamwamu, Hezbon Nyamete, Alois, Philemon, Brian Yoyukwa Rodrigue abo, Brighton, Mildred Momanyi, nabo igosara Nyarangi Ontita nkomera na tolegali yakarachinga kiechiche ikire na barari bonsi ba Ndizi TV na ntokweba noyo minto Steven Ndemo boigono bara sense medio ya Camel Park bagenderete kwaregania egero mageni kagocha anyorenge bintu byonsi ntayare bire igobono mwancho murigereria tomocha asomorobelio yomo nene kigima obwateranire negetaseni kya Ndizi TV na omoboganio o Camel Park incho tonywebusa asobwamo osko chimotubona mwanchwa omurigereria egeikaro kia African Trade Union nigo giakoregete abwigoro ekero kiareganitiwe ne kiombe kya bakori emeremo kotu abwase omurikyo manene we kiombe kyo Francis Atwoli araete omoyegojo asabakwanire tamange igoro y'abakori emeremo. They are social partners on our areas workers. However, as trade unions, we are concerned about the cold reception, Brother Waba, that we are receiving from our Brussels office. I don't think whether we are receiving the support unless we come together and exert pressure as a continent. I know we'll discuss about that, but I felt it good to put it in my own few notes here so that you see what I'm feeling. I'm not I don't know how to talk diplomatically. If there's something, I better be able to say it out so that you people can be able to look for a remedy or a tablet of any medicine to cure not only that issue but even me. What has happened that is strange is that our candidate or candidates now, they were subjected to public, what they call public interview, you know, which is not, I don't think whether it is in the constitution of the International Labour Organization to parade people, to ask them questions, to say how eloquent they are. And you can't know who formulated the questions, how are they formulated. Ne kiombe gya Kenya Institute of Public Policy and Research Analysis nigobono gya sogeti roboti ruabene igoro ya uchumi gose economy yense ito ya Kenya kuri binyinyi bya COVID-19 bisoime yense ito ango mwaka bw'ikiribere na merongo ebere omutienyi ogatatu korengana no roboti ruore kiombe gya Kipra nigobono rokoro kyabuna kerenge kenene mono kyaba Kenya nigobagendera komenyera ubutako nene maiga yebinyinyi bya COVID-19 biswa sense ito ya Kenya korengana nabarabo nigo barure obasemya gucyase serikali yense ya Kenya ukinia ebirengo byo bonchorolia na gukinia amangana yobolemi elyo kuirania uchumi yense na gukora umuchando bw'abataka asaba Kenya tetoligereria ngana kyamangana arenge asekyumbekyo gya Kipra. It projects a 6% growth in GDP, projected 6% growth in GDP with enhanced uptake of COVID-19 vaccine. We expect to sustain the recovery in 2022. You have elections and the politics are heated. You tend to see investors sitting back and saying, let's wait. They're not waiting because maybe they don't want to invest, but with the incumbent this time round not get going in to run, yeah? You have to ask yourself, the new government that will come, what policies will they lay down? Igobone serikali yense ya Kenya na bibwenerete kubika emirubulio korengana ne kyumbekyo gya Kipra elekwane kyabuna ebirengo by'ubutaka byenyariko babigo keigwa na kwera gati y'aba Kenya gusko guchimotwe ni gotakwenda guika ase ebirubo by'ekigosoli abwa sensemo gusaba gosoli akorwa sensemo ya golf
bono basabire serikali ya kaunti ya Kisii kubabwatesia abwase batabire bono egosori ya golf nigegendete gokoria buya ase chinsemo ao imense ya Kenya kurinde barabwo nigo batigiro magega abwase serikali etarabe kemeroberie bwenerete elio kubasira na gokinia egosori eyo ya golf okwana negetaseni kya Ndizi TV omogosori aselieta Geoffrey Kariuki nigatebete buna serikali ne bwenerete kubainyora buna barabwo abagosori benko yeyo ya golf. Nchesa Maria Tankor ko Geoffrey Kariuki aiga Kisii Sports Club na toko train golf ugaiga na bergen ko anda tournament ngoka tournament buna bono last year 2021 na renge namba kianda se igoro ya 10 ase Kenya ngima but golf nto bwate challenges nto tagete muna chabono ni tagete supportive because buna bono this is 2022 nto achakire series yo mwaka ni ntakere kwanda 29 tournaments but I missed 2 because of financially chibesa twali ko sababu no mune county to ga igero roro moske James o maribongwae ali as sport ali geli abantu bunantu toroche tole nago te muntu bunanche ndense kidogo kifedha tingo yara go attend game eyo lakini ngise konyora ko county nyoro mo serious sports to ikaranse tuponere motenga APCD na bintagete nabanko perform anadra banko bana top 1 nabanko bana number 1 but no challenge game njire chinde ntaliko ko attend chikoba ntaliko attend ekoba ntaliko attend konyora bande bachire ba gain ria max because max to konyora max to ko gain ko ruoro kero ko chese game yo kwa win kwa mentu point na wikira bumanchu murigereria nona akorera mangana maya senjera yo bwenge na ndicho kumanya senjera yo bwenge boigo gekoraga chinsa 10 chiabono mubaso ando nyore chinse chikomi bono na lio egetaseni kya ubwanjete kya Ndizi TV bakubwaterana no maboganio Camel Park bagenderete kwaregania igonga bageni na bakonyora bachakira gosoa chinse chikomi kogenderera asomorobilio bwobwali bwomugusi abwase binte binge birache gokorwa litikulia lero batiye bintebyo ngamo no kobea okobao kwe chinyeni cheke gusi gose chindagera cheke gusi ali asoma gusi ya ruete chindagera buna chinyeni chinsaga lisosa enderema emboga linagwa chinyeni chinyingo mwancho muri chikararoro abwasoboke mabwo boli botaratigwa magega mpaka nonya no bokima abwa maemba no bokare korugugalia asoma boganio Camel Park elito inyore ekegusiye itobuno mugusi nganka itwarwete baigo ntuchugutwara abanyangero bachire nkuma korwase liro balito lya gusi buna kwasa internationally no baregalia egere banyare ko babakogokia abageni baraso egalia asoma boganio o Camel Park baigo ntubwate manipepe sagero korwa kirwan korwa chinsemo cha gusigaiga yo chirenkuma ne chingero chae orachiko bakagotumbuiza amashabik nabagani nabanji begetaseni kya Ndizi TV igalia sensemo ya Camel Park baigo ntokobwate omusubati sabi okengo korwaliro balito lya gusigaiga nero gocha ko tumbuiza umwancho murigereria ne chingero chae anche tomo boganio Camel Park banyorire tumbuizo gose banyorire muziki asebire tumbuiza bagani baranyale ko bagwika sensemeli ya Camel Park igaba na muziki na bange ne chindagera ne tinyingo mwancho murigereria ekeregeta seni kya uya chire nkuma kiareganirie omorobelio yumanyekanite buna obwali bwomugusi asetoguchi gusanga buna bagusi asetogucha kwaregania omorobelio of Valentine's Day oyogo cha koreka litikolia Jumatatu chitariki 14 ya kero mwaka omutinyo kabere nigo mutinyo yumanyekanite buna omutinyi bwobwanchani anene mone tariki eyo ya chitariki 14 igobona ikiagera twacha mapema omorobelio yumanyekanite buna Valentine's Eve ekera banchani nabokobogoli tato mino abokobogoli momoro mino nabokobogolia muiseko mino egere bono moso egalia asoma boganio o Camel Park nindoche omorikyo itobwa mangana maya oterena sensemeli ya Camel Park oyo minto Vincent Onyancha ngochande gusanganere maseyemo egera tatebyenga naraliaya agendererete gwikira chinse chiga abulitangani ntwasanga no yo minto Brian Sagini sena utukunelia ke igoro yo morobelio yo bwobwali bwomugusi kolende naende nkumera na tole no mulikyo ito Vincent
Onyancha acho totebinga naraliaya erenkiaro rire tabauti asengencho kiro monto nabwate gento akorora igo mwanchu murigerero nyoturagora eticket yao naboko yegora wetera sesimi yao yakoboko nigo kwenda lipa na M-Pesa ogende pay bill ogende business number 7291305 egere bwigorire ticket yao egotebie account name naboko lika erieta liago nabo igoke kogotebia amount naboko beka chilingi chimia isano chioka egere bwenyorere ticket yao garia egogosoya somo boganyo o Camel Park ase pin naboko lika pin number yao ne siri yao egere bwigorire eticket agerera asengencho nigo chigendera to kwenda guoka ekaronko manyigwa bono noyo minto karense semelia Camel Park agontenga ticket igo chigenderete kogenda gweka igo tosiekererwa isiko kwa sababu ukikosa utachekwa igo bono yo minto to baisa ko miss no inchekero na akorera mangana Amayia Chinsa Isano nkomera na tolegaria egere to sange obwari bwomugusi ekaro gucha kumerana nabaralia vegetaseni kya Ndizi TV name them oyo mto Brighton Makori no akaregalia Brian Sagini no akaregalia Mildred Momanyi no akaregalia Steven Ndemo no akaregalia busama baganyo Camel Park igabano mwancho murigeria tomocha soa ase omabaganyo yo asokwenyorera etiketi nebinte binge nagota ibikararo no igane karoto gandata kuyaregania gocheko kwana noyo Minto Vincent Onyancha korwa sensemo ya Camel Park nera totebi abere atato ngana kiaro che omorobeli oyo nkito kagerete konyora korwa sumorobeli oyo kero kende mbaga niki baikire asengencho mbaro bagotanga na mapema bagatebanga mapema mbya igobono nahe tosi kerwa isiko totebanga tikwa manyete nenjere yemo yokorokyo bwanchani gochia saba minto wetera usanga ebikoro gosegekoro kyomugusi asenjera yoboime igobono gendera goswagalia ase simiyao yakoboko na kwenyorera ticket yao asenjera yoboikira shilingine chimia isano choka egera bwenyorere ticket yao yokogosoya asoma baganyo o Camel Park tokonyora murubiri yo igando nsi mwanchu murigereria erina riri bagarioka ryo mutinyori bw'abantu banchaine ekero bagucho gutumbuizwa n'abana muziki abo nagotebia bweri tangani ekero bono bakwariganiretia mange korugaria asensemo ya Camel Park nyoranga umurubiri yo igani gokoretwa mo negetaseni kya Ndizi TV bakubwaterana na Camel Park egere barorenga omugusi onyorire ebintu biribiganeirie ase obugima bwaeri tuko lya lero igo nabonko mwa omulikito Vincent Onyancha onyako nyigwete korwa senseme ya Camel Park totebya ngonga naralia gendreta se omugasobono Onyancha tingumanya goseno nyigwe egero totebinga naralia ya agendrete asomo baganyo Camel Park otoe omorobelio ngana kiole egera bante karobago chabu mbanyara ko babago tantana osebago tantaniwa igona bogo tobeka boronge nganki kegendrete nande naralia ya to expect gosinaralia ya tukagerete korwaso morobelio yo welitkolia lero umoncho umurigereria bono buna twa kumanyirigo buna Sara Nyarangi Ontita anyarika ko tebe kurwa sensemende ye studio ni gotogo cha AMSM kurwa sensemo yumobaganyo Camel Park yogotoka ime yomuchi obosongo na mangeta no kwaliganiria sensemeye inyaragano konyoro obwali bumugusi bunenchereyemo yokonyaro kwegoke igabanyangera bonsi barachiko ba sensemeye abantu gwikira boniga gati y'abantu bachakire goso ase umubaganyo yo Camel Park naboigo nabokonyaro kwenyo etiketi yao onyokorega bunka inyora nabokonyore etiketi yao gwetera ase enchere ya mpesa nabogwakana elinde oikasenseme bonye libaga liyabene lyokonyara gosoa ase enseme yega inyora gukira agaiga abantu bali basere enseme ye bagende tokagokia na konyero chindagera aho bunenchere yemo yokonyora obwali bwomugusi eyeneganga egocha ekero kelito konyara gokwariganiria ase lituko abantu amaitende tukuryo bwanchani bwancho yo mino unabotambe abantu bali maite lituko ligo chira batariki 10
nainye umutinyo kabere Valentine Day kolendera yero gastariki ki 11 umutinyo kabere omwaka bwekiri bubere na merongebere nebere igotwa kolentere Valentine's Eve abu astokonyara gokoa chindagara chiri chege korom abange na ukwenyorra gaiga neba ne chingini chiri kwanziri sosa ngwanze chindagara au chege kore chiandake autanya koria senga kentambe igokonyora libagaria bene aiga sumo bagani yo kameli pa kwanyora chindagara chi inyira bali banchite chingero bali banchite tengo ndobwate abanyangero kura chinsem inyira omunyangero kurwa senseme ya bonyakoni kirwanda oyo manyikana mani pepe sagero nare noare senseme yiga senchira yokonyara ko kyabagane nabayigonto kumwe bakwasa kuri chinsemo chiri cyanyaramba yano ara senseme yakonekina ebintu byonsingo kolekana bira senchira yoko bwato kachingero chingiya asenchira yoko yunga igomo gokomboka tinkweba MC Migin gojura benera senseme yiga abungati bali banyare bago ikana konekibuna omurobelyo olitukolya lero gochiro gokolekana ase encherengiya makubamba roba abandu bamaite ekyonkekyo no chikomanye kinkekyo ekerotogote una no mojega bubwali ibwo mugusi sabyo kengo nere na regaiga ngati ya bali baikire gaiga nabogo tinkumweba omunyangero kubugye chingaro cyo goetera asensemo yobukano abande bomanyete buna bikundo ngati ya bali bono bago chikogokia omurigeryo Ndizi TV akorwa ase ensemejega yomubagani okamel pakinyoraya igoto kwaliganirya sengencho ayomugusinto gwanjete ekagusigito egakorogate nare gokinyora asenchera yokonyara gochenga amonaye ekarongoliga jideka chitigatine chinga koraga Chinsa 10 ekara cyatagere cya butokrista kemeronge tatense Chinsa Isano ne Ibere chiabono mugaso igemero bili yagendete kolekana abantu abange bayikira sensemeje aiga ningonde asensemeli ya VVIP gobono bali balensemo ya VVIP libaga lyabane nderegaiga abande banyare kobeka chimesa cyabo corporate tables ekibagwaka na shilingi kiri bukomicyoka kwanyole mesa yao aje amo nenka yao naboigo amo aye amo ne family yao mwanyara kwego kiase enchirerengi ya inyora onye nalibono kwaligirina kumanyomo jego no gendrete akorogoso asensemejega wokana shilingi chime isano cyoka ekyo kwanyara kwena chire ticket yao elikwanyara goso asensemeje onyaro kwego kya ekerotogo chako mujego jego twanye chakire Chinsa chingi yakigwa elikwana kina ayo murigeryo Ndizi TV abwasore tokoletera mangana go chakira bonno goika lituko lyange togoteba goika che aiga kirente kebangire kirente keroberia seganga yokonyara kokokya yo murigeryo Ndizi TV obwansu wo mugusinyira obwali wo mugusi igo obogo cha sore kubwaterana na Camel Park na boigo na Ndizi TV elikoneke na nkomanyitorali yagendrete asorgongo roituro gusi anaso kwegokya na boigo ntotigetionde bwensi maiga go chakiro mwana wekengo tukiro monto na bwatege talikiaye ase ensemeyega chinga kiechi yakatogendrete koligere na kubange mirobeli tokoneke na kirento gekirande ngo koboria ndonsi asobere tonye kolenchira gocha libagande ticket netigarte ekorwa ikira asumo bagani oyo mbale bakobori mu bagani o Camel Park kayogo toka mbale bakobori go onyo gokorokoro Chinsemo chenya mache onyo korokoro Chinsemo chomu chobosongo weka Chinsemo chia kyogoro we kensemejo na bokonyara komanya osina bokonyara koboro koransemejo onyara go asumo bagani o Camel Park onyo gokorokoro chomu mu chobosongo onyo kobate gari ya yenyene na bokonyara koransemejo go onyo gokorino sene pigi ayimoke pigi kuru town ga motebya ko repaka Chinsemo yo mu bagani o Camel Park oyo no mugabani omanyire na bange igotoko nyara gosira goika asensemeyega igenteka nabo konyara ko enekina kanyore ticket yao goitera no nase enchera yempesa mbale abaganda tokoboli na naki bana nyare ko ikasensemeye na ndemara bantu koboli na nakitro hakane chibese iliko nyara kukoso asensemeyo goitera asenchira yempesa goitera asenchira yempesa woko endensemeli ya Bible ekorwatine nsema yempesa na bugwaka na goitera nsemo ya Bible Bible ni gere 729 1305 baby ni gere 729 1305 ekaro kwa bekre Bible account number onyare kolikere yao nabo igo nabo konyari bagari ya bene konyari ticket yao nyari ticket was ticket nchiri nyinge mono igo nyara kwayera libwe nyari ticket yao so gaiga ekaro to chenga ekaro to kwegokya tonyare kwegokya tole amo asenchera yo konyara kubwatirana asensemelia yobwali wo mugusi ayonsi yako chikokolekana bali morale motanya libagari ya bene go asensemeye TV ya Ndizi TV ne kobeke live on speed unago chaka mbaka cheto tali komoja kende gyonsi kwaneke yo murigeryo ito ntoko nyorete yakogera goitira intu gotokubwaterana aseganga yo komanya obuya
bw'omwari osobo bwari bw'omugusi gotobase komosa ono gwikira ndons korinchira gocha nekina gwikira nsemeje bunenchire yemo yokonyara kwegokia ayamo na yanda mange aseribwa ntobeto kubwatokera okorokia okumanyine kebintu birekero korigeria nsemeye megaiga ebintu ibangire bya ebintu bya rosigwe igobona chinga gichiao koire biro na koimuka na gwikasa nsemeye tonyare kwegokia asubwa masara antarachi gukorera anyaro kumanyibuna mbale bakoboli na abanyangero bayikire mbale baganta abanyangero bache abande mbaga ko tindagere cyabere tayari binte byonsi go byabekiru asenge nchi yao igoneri bagare oli abene kone kina wekira asensemeye elitonyare kwego ki asubwa buna ntina cyagere kwego tayari kyanna nyorire igobona ro cyega igano moko buka no bwari ende no mogoka ayunta bato kubwateri umunchu murigerya no kumanyibuna bigendrete kuruga gasumo baganiyo yega o Camel Park igoto basakobana boba ene kina twasangira munaye tobase komocha ene kina wekira nseme onye kubwato kubwa ene ki wekira nseme shilingi chime isano choka igo chiko wanjira goso asenseme yega eri naye wegoke narayu kati yarto gande to kumanya inyura ntobe to kumanyonsi igo ika buna araba korekana kolenda yo murigererya onse no yatengere wetira TV yao abu nyumba mwao ayo mona yanda mange ntobe to kumanya yiro kro asenseme yega ya Camel Park eri tena nenkro kwa Vincent Onyancha. Oyo numulike itubo mangana maya Vincent Onyancha korwa sensemo ya Camel Park. Mancho muligereria na rayo korwa semesa ya mangana maya kolende tumera nende chikoraga 10 egerengendera okumanya yo amana yanda mange inyora morobiro yo ntogendera gokumanya buna agwate kagora sensemo cha Camel Park asa mangana itamaya ale bosio. Biamono wachara kuligereria Ndizi TV ncheni gonkoro kwa Sara Nyarangi Ontita. Ndizi TV ubwansu bw'omugusi. Ndizi TV ubwansu bw'omugusi nigo bono yakirundekerene nego kurentera chibiche chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asoro gonkor bogusi niji county chito etanaine una county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nichi semo chinde chinyinge nigo kotonyora asite kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TV Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igo iko yenyore Ndizi TV nigo turine kirenga ekiyo korentera emerunge chinka kichonsi Ndizi TV obwensu uomogusi. Umabogani Camel Park Goko Waterna ne television ya Ndizi TV nikigo korentera umuyigo muri tomono wobwariye womugusi chitariki 10 cy'umutenyo kabire umwaka oyo abanyangera banene kubworogo nkurbugusi buna man pepe sagero kubonye koniki Rwanda umwikabo muziki mintwe kwasa international nemba targeti uchemeremo numubugi ubukanigiata kubworogo nkurbugusi bikundo ontiri amanyire kimama minkara tagete MC Migi Koronyaramba omochigeto gotoka Nyamira mwane manyanga Bagbago kiabageni goikache chindagira chikegusi niko cyachi kobaroro unachinsaga enderema rinagu obukima bwobori amabera marugano amanyabwari ebusa nechindagira chindi chinyinge babekengero eragere mutu inyore Ibianda boigone esese umuyigoyo nigura chaki chinsa ikomi chamargoba na boigone bwatariye emeyega ya Valentine's Eve Numuntoyo mumugima nechishilinki chimia isano umuyigoyo nobeye maseyemo asetivi yao ya Ndizi TV bwate tariki tomocha ubwari bw'omugusi Moche mwensie
Friday yeye kitariki 11 cy'umutinyo iga okabere gochakira Chinsa 10 cia marogoba abagusi bonsi pe no bakare iga Camelback igotoka bwato muyego monene mono bubwari bumugusi asaba na musiki kuruchinkongo au imiyagusi bakari megaiga asoko bachingero kiri mwanchete ebituma bubukimo bwabori enyamensambe amona ebusa yangire kuna butu wakangire lilikare amona ebinde binge karibu welcome muchecheche moche mwensie muchecheche Osmo Traders Limited neduka ye hardware iyuri miyumu chukisi eko nibintu au byubwagachi asamugurinse mono nigo bubwate chi computer chikuburukanye chirange negwikira chiriuraganie boygo mbabwate sanitary wares echuchire chibakuli chiticho chisink nebindebinge mbabwate bintu byo gutumika gukora plumbing gusekubeke mefreji ya mache buna chipipe na boygo ni chita mbabwate keyboard buna chiria cha chipsam na boigo MDF boigo mbabwate tiles chiria chikwarwanse ase nyumba na chiria cha granite marbles batarire asiduka yabo yira se nyumba ya old Sansora building angenegete siniekenene gechigari imeyumu chukisi gusoba kirisimi ase namba enoti sano na Ibere eyemukianda inye isano enoti inye isano nemo Osmo Traders Limited. Customer satisfaction guaranteed. Kiremambia yama tuko ye wiki gochakira Jumatatu goika Ijuma Chinsa 12 cha mambia goika Chinsa Isano imeya Ndizi TV. Kuna botambe toko chakeli litukuliao ase ogwansu tumede na manga koraganire uritukulia igoro nuko tukobogima konde bone mambia ni goto kwarigania ase morobiri ogwe ensaki umete sara numete ensaki ensakia umete na mugasogete umete mambia ewa no mada tena kiti ganda soki gero isiko nda nyenzaki na nenzaki umete ne bwate vitamini ne bwate ona entwe mwanjo muriere intura gotika maiga imana tuno to kwa vitamini gete vitamin D Murubiri no yomu boka ugochakia na kurosa litukuliao asenjiri ndunge kima ensakia ya Ndizi TV asugo kumanya iguru yamangana siasa aliatekire obochenu chisemi richiko na boigo iguru yamangana yigenka karo wiki wechera buneri ya Community Maximum Prison egitire iga imineti igota keirobenye mali bakokore egesibo kiao kiri gwa spiritual surgery yo umirana na Nyarangi Ontita na Brighton Makuri emitandao Facebook ni gotonyora Ndizi TV News na sensemo ya YouTube ni gotonyora Ndizi TV News na sensemeli ya Twitter na goto tweet ase @Ndizi TV News ina tokonyora uchumbe yao asenjira yobotirano baigona bagotonyora gwetera asenjira ye SMS osabali mo gotorora kurwa sinsemo chama chingumbwana sesimole tokoroka diaspora amagotonyora gwetera www.ndizitv.or.ke utarasoka ku nyumba mwao ni mambia yao nigera umchuririe imeya Ndizi TV